Dicen que los perros son ángeles disfrazados y cada día lo creo más, Luis. ¿Sabías que mientras tú estás triste y en silencio, tu perro lo siente y no necesitas decir nada, él te mira y cuando estás más roto, se acerca, se acuesta contigo, como si su misión fuera sanarte el alma? Totalmente, Daniel. Ellos perciben cosas que nosotros no, ven cosas que nosotros tampoco vemos. Son muy sensibles a las energías en el ambiente.